tere tulemast siis Kihnu Püha Nikolause kirikut vaatama. Ja see kirik on ehitatud 18. sajandi lõpul tüüpilise Luteri kirikuna. Aga usuvahetusliikumise käigus, mis sai alguse 1845. aastal, siis Kihnu rahvas siirdus kõige usku. Ja Kihnus juhtus see aastal 1848. Ja siis algasid ka kiriku ümberehitustööd. See ehitus kestis ka 10 aastat, vahetati välja, siis pandi siia ikonostaas, mis on siis selle Vene õigeusu vastuvõtmisega seotud. Ja kiriku sibulkuppel, Vene õigeusu tunnusrist. Ja kirik ja siis muidugi need kirikulipud, kus on ka siis see sama Nikolaus või Püha Nikolai on peal. Ja kirik on kihnlastele ääretult oluline olnud läbi ajaloo siin väike saarel elades, sest see on seotud inimese eluringiga, et inimese sündimisega, täiskasvanuks saamisega, abiellumisega ja ka surm loomulikult. Kõik need siirderiitused, et selleks siis kihnlased on ja tõesti väga aktiivselt selles kiriku elus osalenud ja tänapäevani. Ka nõukogude aeg siis ei suutnud seda traditsiooni lämmatada, et täna päevani on kihnlased on kõik ristitud ja selle kirikukoguse liikmed, et on üksikuid erandeid, kes siis selles asjas osaleda ei taha, aga see on üldiselt Kihnu saarel erandlik. Ja mis siis sellest kirikust rääkides just nimelt teda siirde riituste juures on täna päevani tõesti tähtsaim asi on see laste ristimine ja muidugi matused. Ja mis on Kihnu kiriku eripära just sellest nõukogude ajast alates, kui ka korraks arutati seda näiteks kolhoosi algusaastatel, et selle võiks muuta kolhoosi heina hoidlaks hoopiski selle hoone, et miks ta siis nüüd siin on ja milleks seda vaja on ametliku sellise ateismi propaganda tuules, siis näiteks ka sel juhul Kihnu naised lõid seljad kokku ja ütlesid, et see ei ole võimalik, et see on alati olnud kirik ja see peab jääma, seda ei saa millekski muuks otstarbeks kasutada, kui et see peab jääma. Et ehk siis Kihnus on selle kiriku hoidjad just nõukogude ajal väga tugeval positsioonil on kohalikud naised, kes siis on hoolitsenud selle traditsiooni järjepidevuse eest ja ka nõukogude ajal jätkus siis sama traditsioon, et lapsi on vaja ristida ja ka laulatused on siis kiriklik laulatus säilis kuni veel 80. aastateni ja järjepidevalt ja siis muidugi matused kõik toimuvad siis kirikus. Ma tahaks nüüd tutvustada praegu Saimat, kes võiks tulla minu kõrvale korraks ja tulla siia kaamerasse, et Saima on siis praegu nüüd see kiriku naenameitel. Me ütleme Kihnu keeles niimoodi, et on kiriku naised ja Saima on siis see inimene, kes teeb uksed lahti, kui tahavad tulla külalised. Saima lööb hingekella, kui keegi sureb. Ja teenistusajal on ta preestri abiline. Et see on siis Kihnu eripära, et siin on naised sellel alal tegevad, et tema on Lamõndi Saima siis, et me Kihnus kutsume talu nimede järgi üksteist. Ja Saima on ka veel see nime, kellel siis oli ka kiriklik laulatus, mis aastal see oli? 72. Et siis oli veel täis elu jõus. Ja mis on nagu põnev muidugi Kihnu kultuuris on see, et siin kirik on siis selline eelkristlik rahva usund, siis on segunenud selle kristlikuga. Et see on sünkretistlik maailmapilt, mis on kihnlastel, ehk siis on võetud kaasa need rahva usundilised teadmised, nagu see eelkristlik pulmakombestik on siis seotud selle kirikliku laulatusega, et need mõlemad eksisteerivad koos ja niimoodi täna päevani. Ja kirikuga muidugi meie kõik ikkagi väga oluliseks peame seda siin saare peal, et saaks selle kiriku korda teha ja sellepärast siis on siin ka see annetuste kogumine. Suvel siis see turismist loodame tulu saada selleks, et saaks kirikus teha. Me siin, nagu te näete, on vaja sees teha tööd, et saaks korda. Ja 2013. aastal külastas ka Kihnu kirikut Konstantinoopoli patriarh ja siis sai kirik uue katuse vahetult enne. Seda olidki suured rekonstrueerimistööd ja ka näiteks need aknad siis restaureeriti ja need osad lühtrid siis ka on uuesti nüüd restaureeritud ja nüüd ootame jälle, et millal siis need sisetöid jälle teha saab. Kihnu kirikus, mis on muutunud ajas, on see, et kuidas siis kirikus istutakse, et parem oli ju nii, et mehed olid paremal pool ja naised olid vasakul pool ja teenistus ajal seisti püsti. Pingid siis tõi omal ajal siia kirikusse suur kiriku elu traditsiooni hoidja, järjepidevus hoidja Marina, sest kirikus käijad ikkagi põhiliselt on vanad naised, vanemad naised ja nad ei jõua seda teenistust püsti seista, aga kui on evangeeliumi lugemine, palve lugemine, siis nad tõusevad püsti. Kihnu mehed on
oma meresõitude ja võib-olla eluviisi tõttu rohkem nagu tänapäeval kirikust võõrandunud, aga ajaloos on olnud kirik äärmiselt oluline meile ellujäämiseks ka mere peale, sest seal on vaja palvetada, kui läheb tormiks ja siis tuleb Jumal oma eriliselt tähtsat kohta ju inimese elus. Ja Kihnu puhul, kiriku puhul ongi see ime, et me selles mõttes ime, et Eesti kirjandusklassikast me teame, et kui ma siit veel kord pääseksin, ma ostan kirikule kroonlühtri, aga seda nüüd siis Kihnu mehed tegidki, et ostsidki kirikule kingituseks kroonlühtrid. Et see on siis meremeeste kingitus kirikule 20. sajandi algul. Et see on oluline. Jah, et mehed on ikkagi väga oluliseks pidanud seda häid suhteid oma kodusaare jumalaga siis, et ta neid aitaks nendel merereisidel. Rääkides kihnlaste usust, siis tegemist on siin pigem traditsiooniga. Nii nagu eestlasedki on usuleigi rahvas, nii siis ei saa ka öelda, et kihnlased oleks hüvausklikud. Et ta on, nagu ma ütlesin, siin sünkretistlik on see usundiline maailmapilt. Ja kiriku osa on see, et siiski kasutatakse nendest erinevatest usunditest või teadmistest kõik kasulikud asjad ära. Nagu näiteks kihnlaste jaoks on jätkuvalt olulise tähtsusega kiriku vesi, Jordani vett tehakse. Ja seda siis viivad kõik endale koju ja sellesse ravi või imet tegevasse jõusse kihnlane usub. Et kui oled haige, et kui sa võtad lonkso seda kiriku vett, siis see kindlasti aitab sul paraneda. Lastele antakse seda talvel, näiteks kui on haigus või maju ennistatakse või rüübetakse vahest ise ka enda tervise ja õnne jaoks. Et see on kindlasti üks tähtis asi. Või näiteks laste ristimine võib ka Kihnus olla erinevat moodi. Minul isegi näiteks on niimoodi, et mul on kokku 4 last ja nendest 3 on ristitud kodus. Ja kodus ristimine on olnud väga suur tava ja traditsiooniline Kihnus. Ja ka siis, kui laps on ristitud, siis tuleb järgmise päeval tulla taga kirikusse kohe esimesel võimalusel, et ta saaks koguduse liikmeks. Aga mis on see tähti, see koduse ristimise juures on see, et see ristimisvesi siis koheselt peale ristimist visatakse näiteks kodu õues mõne noore õunapu peale, et ikkagi loodetakse selle imet tegevasse väesse. Kihnu kirikus on, ütleme, mis puudutab jah, seda naised on ikkagi paratamatult selle traditsiooni tänapäeva toojad või hoidjad või rohkem ka usklikud. Ja siin on tähtsad näiteks meie jaoks ikkagi see, et milline riietus on kirikus. See, mida mina praegu välja näen, see on lubamatu teenistuse ajal. Ja meil on ikkagi need kiriku lausa eraldi sellised kirikuriided. Et kirikus käimine on selline püha toiming näiteks naiste jaoks just läbi ka selle riietumise. Ma olen ka seda mõelnud, et nii nagu preestergi riietub enne teenistust või piiskop, siis ka inimene juba teeb ettevalmistuse kirikusse minnes, teenistusel minnes ka läbi riietumise. Et Kihnus näiteks on eraldi kirikukördid kirikunaistel, mis on ainult kirikus käimiseks, mis pajatakse siis aidast kirstust välja, siis kirikukörd eraldi riietusese. Siis on, ja ütleme riietuses ka, et kui mina olen siin praegu suviselt tegemas oma kiiditööd selle suure 30-graadise kuumusega, siis näiteks kirikuriietus on alati tagasihoidlikum, et ta ei saa olla selline, näiteks kui noored ja rõõmsad inimesed kannavad hästi särapunaseid rätikuid ja säravaid körte ja noored abielu näised hästi säravad põlle, siis kirikuriietus on tavaliselt tagasihoidlikum, et ta on, siis on näiteks valgepõhjalised rätikud sageli ja on ka põlled, ei ole nii värvikirevad, et siia nagu ei tulda esinema, nii nagu lavale või pulmades, et siin on see mõtiskluse koht. Kihnu kirikul on suur õnn olnud see, et viimased 22 aastat on olnud meil äärmiselt tore ja sümpaatne preester Viktor Ivask. Ta ei ela siin alaliselt, aga tema käib tavaliselt kord kuus Kihnus, mõnikord ka sagedamini. Aga siis, kui ta käib, siis on pühapäevane jumalateenistus. Suvel on tihti lasteristimised, kui on ilusad ilmad ja perekonnad tulevad kokku. Ja Kihnus on muidugi lasteristimise kohta, ma ütlen seda, et mis on nagu eripära võib-olla teistega ja muude piirkondadega on see, et ja selleks nõukogude ajal muutus selliseks, et need lapsele kutsutakse sageli väga palju vadereid mandri mõistes, et siin on niimoodi, et 10 risti ja 110 risti ja ma on väiesti tavaline. Eriti esiklapse puhul võib neid olla mõnel juhul kuni 30. Ja minu poeg näiteks ongi esimene, kes on ristitud preester Viktor Ivaski, esimene ristilaps Kihnus, sellepärast mul on arvepidamine väga selge. Mu poeg on 23-aastane ja 22 aastat tagasi tuli preester Viktor Ivask siia ja esimesena ristiski minu poja. Ja siis muidugi õpetati talle seda kohaliku kombestiku ka. Aga tema on hästi tore ja sümpaatne inimene, kes saab ka väga hea suhte just nagu selle külakogukonnaga rahvaga. Tal on väga head suhted, et ta oskab väga ilusti rääkida, ta saab just selle lihtrahva hinge
lähedale, et ta ei ole peale tükki, vaid ta on just selline sümpaatne suhtleja teekaaslane inimeste jaoks. Ja muidugi tema toredus on veel see, et ta on Eesti kaks kõige põnevamat kogudust kahtlemata, et see on siis Kihnu ja Obinitsa Setomaal. Et nende kahe koha vahel ta siis käib ja kui ta siis jääb vahest, et ei saa siia tormituulte tõttu või ei saa matustele tulla, siis kirikunaised ju teevad, viivad läbi ise selle matused seremoonia kirikulaulu saatel, mis kestab tunde, Kihnus on traditsiooniline, siis kirikuära käib pärast aua pealt matmes. Meie Kihnu keeles nimetame kirikuära, et eesti keeles, mida on kirjatatud, on ta preester, meie ütleme kirikuära. Ja siis kirikuära ülesanne on, jah, siis pärast saab neid asjatoimetusi siin teha ka ja inimesed saavad siis palveid teha, kes saavad oma surnuid mälestada, kui ta on siin. Ja.